Koj kuaj peb sawv daws haus cawv tham pem no mog. Kuaj tuaj tis peb sawv daws huam. Kuaj koj tus txiv noj tuaj ne. Sab sab no. Tsis twb siav kawg ne, koj tsis muab ciab xwb. Txhob npaj mas. Tus no mas nws noj nqaij tag tsis muaj nqaij noj mas noj kua txob ne. Ua li no yog nej tsis xav cas na. Yog koj tsis noj, noj pob txha tseem os. Plaws. Tsuav yog tid los. Ntxuag nyiaj npias. Ib mus faib lub kua txob. Haus tias lub. Cov muaj plhu os koj khi. Aub Fwj no tes peb yuav, Aub Fwj ntawm peb yuav cas thiab Aub Fwj no. Vaj tom no Fwj, Fwj no, kuv nco ntsoov, tias no Fwj, Fwj no, kuv Fwj, Fwj no, kuv mam qe mas tso no, haus Fwj cov meej no. Nws mus laib qhov no twb tsis mus ne. Mus ib hmos los. Kuj tau mas tab sis tseem mus nyob kom muaj chaw zoo poj niam mam tuaj ne. Peb mus kuj mus mas. Koj mus ntawm koj neej tsis tom Npab Nees puas yog? Koj mus tom koj neej tsis mas pab thiab ua mus. Koj mời tau kuv ib npuav ces mus kiag tod. Yog. Koj tau mus koj xi me, koj tau mus koj xi me yog. Kuv xav khaib mas thaum yus xeem siab koj txhos tau coob tawm. Tsaug zog twb zoo, ntshai xeem siab, mus mus ti ti tej nrab kev yus xeem siab. Qaug tsheb. Koj rau peb ntxuav tes peb haus los. Yog, hwj no peb ntxuav tes na. Txias los, txias koj tsis txias. Koj tias yawg na. Meej cab puv luaj mas. Fwj ntuav tes na, thov kam na. Koj peb cov neeg muaj nyiaj, muab npias ntuav tes, muaj nyiaj lawv rau tawm mas. Cov npias ci ci na yom. Qhia, koj yog kwv mas. Muab no qhib, muab tes qhib. Yog, txhob li no ntej tsis tau, tsis hu mas txhob dua. Maj maj na, peb yuav mus tsev na, tsaus ntuj na. Tso yam mas tso yam os. Kev tsis muaj. Koj Niag ntxawm, niag ntxawm, tuav kua cov niag ntawd hauv cov hauv npiab tiag. Sab dhau. Tuaj, tsam no ces tsis quav ceeb qaug npias tas os. Bây giờ ông bà nó say rượu quá rồi nhá mọi người. Cả nhóm say rượu hết rồi còn gì nữa. Trời ơi, say rượu hết rồi. Phải say rượu say bia rồi. Giờ nói chuyện cũng chả biết. Cười tươi quá. Say bia hết rồi. Cả nhóm say bia hết rồi. Nyob zoo os, hnub no peb tuaj ua si no. Tuaj ua si tag nrho pab no nws qhov cawv heev lawm no. Tsaus ntuj lawm, tsaus ntuj lawm tsis haus npias tas peb mus tsev no. Uống nhanh lên, tối rồi đi về thôi. Nhanh lên, nhanh lên. Anh và nó thua rồi. Thua được uống bia nhá mọi người. Quay rồi còn gì nữa. Rượu. Tài không? Hết bia. Tuaj ua si lom zem heev na. Bây giờ say bia hết rồi. Mấy đứa con trai kia say bia hết rồi. Bây giờ 4 giờ rồi, tôi có 5 giờ rồi. Cho anh chưa biết về. 5 giờ rồi quá bây giờ. Kuv lub kaum ob caum tsib os. Koj tau pliag koj. Tau pliag koj mas ua neej nyob. Zoo mas. Được cái chai bia nhá. Thái có buồn cười không? Pab lawm, kuv yuav pab yeej lawm, ntsia lawm, tag tes, tag tes pab yeej lawm. Dag koj lov qab na, tus no tus suab tus lov qab hlo tus lawm, tus loj loj tus tau phuam tus suab. Tam sim peb yuav los mus tsev no. Peb yuav mus tsev, tsev tsaus ntuj thiab.